ala na sotak taon hami be sihol nami tenggando di rohan nami olan hami ma jolo tadi di huta ate kebi husuru hami ma si Timotius anggi nami jalana poso ni debata mako basihon bagita nauli nasian Kristus asa dipatogu rohamuna jala dipodai hamu maghapose yaon asa unang diugilhon akka hapok suhoni na debasian hamu adi boto hamu do tusido hita dipadiri adi tonga-tonga muna do pehami nunga hulu baun hami hian tu hamu na naeng masa akka hapok suhon tu hita songon naung masa tutu patak di jolo muna di baheni dang tak tau nau be kabi husuru na manakasi hapok siamuna ati biha naung diujuni si pangujuni ihamu kay magopo maon nahu halu jaun hami alai dumula si Timotius tu hami sian hamu dengkan do di pagi tahun tu hami hapok siamuna dot holong ni ko hamuna akum ni di pagi tahun do bugjumuna magningot hami do siol ni ko hamuna naing idaun muna hami songon hami nama siol di hamu disima tagapul hami magningot hamu ali akarongan ni bain hapok siamuna nang bedi dodo ni gagam ni hagogotan do hapok suhon hami ay namangulu mahami nuaing anggohot hamu jong magujahan di Tuhani alai hamaulia tio dia mataglehon hami tu debata palos ni salut halalas ni koha nahui lala hami di jolo ni debata nami magningot hamu bongin dohot agian lo bisumukung do tangyang nami as anggiat di daun nami bohimuna dos patikoson nami ia adong dope hahurangan ni hapok siamuna alai debata amat tasadiri do tuata Jesus ma pabuduson laka nami tuhamu alai digohi jalalam ditabai Tuhani maha holongon ni rohamuna sama hamu nang tusaluhut songon holong ni rohanami di hamu lau patuguhon rohamuna kabeso hasogahan maghabadiyaw di jolo ni debata mata dinagoi tu hatta Jesus gab dohot saluhut akan nabadiana